Ivela kwintwazana ethe kwenye igame ndiseKapa yalila inyembezi isithi kum eyona ndimhluphayo yeyoba yena ukhule ngaphandle kukatata. Uthi awugqiba ukutsho mdala uJafta zehla inyembezi, ndamlinda wagqiba, ndenza ngathi andimvanga. Ndabuza uba ubusithini my sister, wathi mfundisi wam mna into endihluphayo, I grew up without a father. Ndathi andikuva kakuhle, phinda le nto uyithethayo. Wathi mna I grew up without a father. Ndathi andikuva, khayiphinde le nto. Wayiphinda ngokwakhe wathi I grew up, wathi without a father. Ndithi awukaziva, phinda. Wathi I grew up, wathi without a father. Wancuma. Ndibuza uncumela ntoni? Uthi ndiyanothisa mfundisi, though I was without a father, I still grew up. Mbonge uYehova mphefumlo wam, ungayilibali impatho yakhe entle. Abangobokuqala ngomso bazawubamba umboko bathi we grew up without the father. The process will continue though the father is not there, ngoba ubawo noma bandishiya, kodwa uYehova uThixo wandichola. They will grow up without the father and still be.